Capítulo 1. Gordos atacado por Godzilla. Capítulo 2. Gordos atacado por Godzilla. Dixeron, pa, joder, me cago en Dios. Tío, es un plomasaurio. Ai, meu gordiño, non te enfades. Meu gordiño. Que non dorme ni Dios. Que se gañota. Gordo que se gañota. Porco. Fas un pito mollado. Ou sei como queiras seco. Ou bótoche aí vaselina, ou como queiras. O pan con queixo. Ou pepino, ou un pouco de bacon. Queres bacon? Bacon! Que queres? Ai, toma polo cu, chaval. Tronco, non me seas espermasaurio. Ah, chaval. Sal, sal y azúcar. Esos 18 gordos de mierda. Que tal comido? Pois unha merluza de rebozar. Va. Tú vas a comer. No eres tú gordo. Ai, toma polo cu. Que estás aí, maricón? Cala, vai un Smithers. Smithers! Smithers! Nunca has soñado que será madre entra por su ventana. Smithers! Toma almohada a cabeza. Ei, Joe, zas, en toda a pepina. A canto estamos da miña casa? A tizón e medio. Toma. Toma, carallo. Ona mai que te pariu. Oh, gordo de mierda. Porco, vente pa cá. Que teño aquí unha carteira que me gusta. Non será a miña. No, tío. Cago na puta. Que hai unha pita, toma. Venga, tírate aí. Si te la tiras, te la coges. Vamos, meu porquiño, vamos, meu porquiño, vamos, meu porquiño. Merda, que se me queda a cámara, madre que os pareu. Respeta. Espera, espera, espera. Relaja. A mierda. Que é unha calcetín? Ai, son calcetín. Gordo, fai a bomba, bomba, a bomba Marco. Ei. Marco Sessions. A tizo cabeza da casa. Tizón, encerado, que hai que escribir. A carteira. Aquí, tío. Ai, que vou querer. Ah, ups. Ai, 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 ouch, en Chihuahua. Venga, gordo. Ai, que caio, gordo. Que estás de Que toca a lámpara, a lámpara. A lámpara. A ver se sale Aladino. Para, tío. Vámonos. Que fas tú? Ai, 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 a ver que te mato. Tiraches unha cámara de 7,8 megapíxeles. Que parecemos.